Hai guys, selamat pagi, selamat beraktivitas. Ya, bagi yang agama Hindu, selamat nyanggra Galungan nggih, bénjang mangkin penampahan, dumugi polih rahayu samian nggih. Mangkin tiang jagi pulang kampung dulu. Pulang kampung ke rumah mertua dumun ya, guys.